17 jours, il fit route en haute mer. Le 18e, apparurent les monts boisés du pays phéacien. Cette terre était proche. C'était comme un bouclier sur la mer sombre. Mais Poséidon, le puissant qui ébranle la terre, revenait. Du haut des montagnes, il aperçut Ulysse et sa colère éclata. Il amassa les nuées et souleva la mer. Saisissant son trident, il déchaîna tous les vents, couvrit de nuages la terre et la mer. La nuit se rua du haut du ciel. L'Euros, le Notos, le violent Zéphyr et le Borée, nés de l'azur, soufflèrent ensemble, sous le vent de haute lame. Ulysse sentit sa poitrine et ses genoux se briser. Il se lamenta dans son cœur généreux. Malheureux que je suis, que va-t-il m'arriver maintenant ? De quels nuages Zeus couvre le ciel ? La mer est soulevée, tous les vents sont déchaînés. Voici ma mort, c'est sûr. Heureux les Danaens qui sont morts autrefois sous les murs de Troie. Ah, si j'avais trouvé la mort et mon destin, le jour où les Troyens m'assaillaient de leurs lances près du cadavre d'Achille. J'aurais eu des funérailles glorieuses. Aujourd'hui, mon destin est de subir une mort obscure. Il dit. Une haute lame effrayante s'abattit sur lui et renversa le radeau. Ulysse fut emporté, le gouvernail arraché de ses mains. La tempête horrible des vents confondus brisa le mât. L'antenne et la voile tombèrent à la mer. Ulysse resta longtemps sous l'eau, ne pouvant ressortir. Ses vêtements l'alourdissaient. Il reparut enfin, recrachant l'eau salée. L'écume ruisselait de sa tête. Mais il n'oublia pas le radeau. Nageant avec vigueur, il le ressaisit et s'y assit pour échapper à la mort. Alors, la fille de Cadmos, Ino au beau talon, aperçut Ulysse ballotté par les vagues et le vent. Elle le prit en pitié. Se posant sur le radeau, elle le dit. « Malheureux, pourquoi Poséidon, qui ébranle la terre, t'accable-t-il de tant de maux ? Mais il ne te perdra pas. Fais ce que je vais te dire. Quitte tes vêtements, abandonne le radeau et nage de tes bras jusqu'à la terre des Phéaciens, où tu dois être sauvé. Prends ce voile, étends-le sur ta poitrine. Il te protégera de la douleur et de la mort. Dès que tes mains toucheront le rivage, sans regarder, tu le rejetteras au loin dans la mer couleur de vin. » La déesse, ayant ainsi parlé, lui donna le voile et replongea dans les vagues. Mais l'infortuné Ulysse se méfiait. Il redoutait une ruse. Tandis qu'il hésitait, Poséidon, qui ébranle la terre, souleva une énorme lame, effrayante, lourde, haute, et il la précipita sur Ulysse. Comme le vent éparpille un monceau de paille sèche, ainsi la vague éparpilla les poutres du radeau. Ulysse enfourcha une poutre. Il ôta les vêtements que Calypso lui avait donnés, déploya contre sa poitrine le voile d'Ino et, se jetant à la mer, il étendit les bras pour nager. Le puissant qui ébranle la terre le vit et, secouant la tête, il dit en son cœur : « Va, souffre encore 1000 maux sur la mer. J'espère que tu ne riras plus de mes châtiments. » Il dit et poussa ses chevaux aux belles crinières vers Égès, son palais sous-marin.
Mais Athéna, fille de Zeus, avait d'autres pensées. Elle arrêta les vents, ne laissant souffler que Borée. 2 jours et 2 nuits, Ulysse erra par les flots sombres. Il vit souvent la mort en son cœur. Mais, quand l'aube aux cheveux bouclés amena le 3e jour, le vent retomba. Ulysse aperçut alors la terre toute proche. Il entendait gronder la mer contre les rochers. Les vagues se brisaient, effrayantes sur la côte. Il n'y avait ni port ni abri pour les navires, rien que des écueils et des récifs. Il nagea, examinant la côte et cherchant une plage. Il arriva à l'embouchure d'un fleuve aux belles eaux et vit que l'endroit était bon, bien abrité et sans roches. Alors il supplia. « Entends-moi, ô roi, qui que tu sois, j'ai subi de nombreuses misères sur la mer. Prends pitié de moi. » Il dit. Le fleuve arrêta son cours et calma ses eaux. Les genoux et les bras puissants d'Ulysse étaient rompus. La mer avait accablé son cœur. Tout son corps était gonflé. L'eau salée remplissait sa bouche, ses narines. À bout de souffle, sans voix, il était étendu, ivre de fatigue. Mais quand il eut respiré et retrouvé l'esprit, il ôta le voile donné par la déesse et le jeta dans le fleuve vers la mer où Ino le saisit de ses mains.